yapıyorsunuz? Önüme kırdınız beyefendi. Ne yap? Kamera var. Bu niye yani? Niye Beyefendi, şu an yaptığınız suç biliyorsunuz senin değil mi? yaptığın ne? Beni taciz ediyorsun. Senin yaptığın ne? Kamera çekti yalnız Tamam hepsini. çekebilirsin. Ben sana kötü bir şey yapmıyorum. Ben suçum mu var benim sana Aniden karşı? yola çıktınız ve şu Aniden an yola benim önümü çıkmadım. kestiniz. Ve şu an benim Bak, önümü aniden kestiniz. yola çıkmadım ben. Aniden yola çıktınız. Sen beni geçemedin bile. Beni geçemedin Beyefendi bile. sola kırdım. Aniden önüme çıktınız. Beyefendi trafiği riske atıyorsunuz. Terbiyesiz gördün mü? Ahlaksız Allah'tan ya. kamera var. Önü kesmek ne ya? Bu nedir ya? Terbiyesiz. Çok Sağ olun, teşekkürler. teşekkür Sağ olun. ederiz. Terbiyesiz.